phainai te Tipra Motha o join khainai rokno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Bubagra ayuk lokthon. Ayuk lokthon, ayuk lokthon. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Tipra Motha o jogdan khlaikha. Jogdan program o uposthit tongo chini khoroknwi MDC, mwchang Robindra Debbarma bai Ganesh Debbarma. Tongo chini YTF Central Working President Prosmit Debbarma, District President Rajesh Babu tongo. Chini uposthiti o tini oro Sunil Debbarma soho tei kwbangma adongrok borok phai join khlai phaikha. Borok join khlaima bai ja koyekjon IPFT oro tongmani, emniteno IPFT ni songkha khub kwrwi khano hinmano oro haise. Tabuk 99.9% chini Tiprasarok wng amchaio Tipra Mothani supporter wngbai khai. Ebong mo thinango chini je choba Greater Tipraland ni, a choba belai shoktisali wngnai. Ang hinnai tini join khlainai rok bisingo je khoroknwi khoroktham borok leader tongo, borok bisingtwibo kok kisa norok sari de.